Tha mi toilichte a bhith còmhla ribh uair eile air ceann na seirbheis seo anns a' Ghàidhlig. Tòisichidh mi adhradh an Tighearna le bhith a' seinn no a' leughadh a rèir ar toil anns an treas salm thairis air an 140, an treas salm thairis air an 140, on treasamh rann chun a' cheathramh rainn. Dhia d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach, gam sheòladh chun do thulaich naoimh, 's mo thabhairt chum do theach. Sin racham dh'ionnsaigh altair Dhè, an Dè sin m' aoibhneis mhòir, air clàrsaich bhinn do mholam thu, o Dhia, mo Dhia na glòir. Agus faodaidh sinn an ath dhà rann a leughadh cuideachd, bhon a tha iad cho freagarrach air an àm sa bheil sinn beò. O m' anam, ciamar a leigeadh thu le dìobhail misnich sìos, is ciamar a bheil thu an taobh a-staigh dhìom, fo fhadhail is fo sgìos? Cuir dòchas daingeann ann an Dia, oir molam e a ghràdh, oir 's e as slàinte dom ghnùis, is 's e mo Dhia gu bràth. Dhia d' fhìrinn is do sholas glan, leig thugam iad a-mach, gam sheòladh chun do thulaich naoimh, 's mo thabhairt chum do theach. Sin racham dh'ionnsaigh altair Dhè, an Dè sin m' aoibhneis mhòir, air clàrsaich bhinn do mholam thu, O Dhia, O Dhia, O Dhia, mo Dhia na glòir, mo Dhia na glòir. Facal gu dearbh airson an àm sa bheil sinn beò. Dèanamaid facal ùrnaigh. Ar n-Athair nèamhaidh, a tha beò ann an solas deàlrach air nach ruig sinne le fradharc nàdarra, tha sinn a' tighinn thugad le taingealachd airson do chaoimhneis gràidh air gach ceum de shlighe na beatha. Tha ar slighe am bitheantas corrach, gun fhios againn dè an ath lùb a thig oirre, no dè an ath chnap-starra a dh'fhaodas nochdadh. Tha cuid againn a' coiseachd gu siùbhlach cinnteach cho fad seo, agus tha sinn gad mholadh airson ar stiùireadh gu sàbhailte. Tha cuid eile againn ge-tà, agus fhuair sinn droch ghriosladh on a choinnich sinn mu dheireadh còmhla ri chèile o chionn bliadhna. Ach tha sinn ag aideachadh gum biodh cùisean na bu mhiosa buileach, mura b' e gun robh do sholas-sa a' sìneadh thugainn anns an dorchadas. Ged nach robh sinn am broinn eaglais, no fhaicinn comasach air dol innte, chuala sinn d' fhacal agus chaidh ar treòrachadh agus ar neartachadh leis. Is tusa gu dearbh an Dia a tha a' leigeil a-mach do sholais, agus chì sinn an solas sin gu sònraichte nad aon-ghin Mhic, ar Slànaighear Ìosa Crìosd, neach as e solas an t-saoghail. Tha sinn ag iarraidh an-diugh gum bi daoine a' leantainn a sholais-san, agus a' faighinn sòlas agus comhartachd agus stiùireadh bhuaithe. Tha turas mì-chinnteach air thoiseach oirnn uile, 's an dùthaich beag air bheag a' fosgladh a-rithist, 's a' tighinn a-mach às a' ghlasadh. Tha eagal air cuid againn, cabhag air cuid eile, agus air a' mhòr-chuid againn tha iomacheist is iomagain. Neartaich, tha sinn a' guidhe ort, ar cridheachan laga, agus tog oirnn deagh dhealradh glan do ghnùis, air chor 's gum faod sinn a ràdh rinn fhìn, cuir dòchas daingeann ann an Dia, oir molam e ag ràdh, oir 's e as slàinte do mo ghnùis, is e mo Dhia gu bràth. Tha sinn cuideachd ag iarraidh gum faic sinn Ìosa Crìosd àrd agus togte suas, Slànaighear an t-saoghail, agus Slànaighear gach aon againn fa leth. Tha sinn ag iarraidh na nithean sin uile an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis cuibhreann de dh'fhacal an Tighearna, bho litir Phòil gu na Philipianaich. Agus leughaidh sinn bhon dàrna caibideil. An dàrna caibideil agus bhon 5mh earrann. Leughaidh sinn an turas seo mar a leugh sinn uair roimhe bho Fhacal às a' Phrìosan, an t-eadar-theangachadh ùr. Bithibh den aon inntinn ri Ìosa Crìosd. Bha esan den aon ghnè ri Dia, 's ged a bha an aon inbhe aige, cha do shaoil e gum bu chòir dha a cumail. Ach chuir e cùl ris gach urram, 's ghabh e air fhèin gnè sheirbheisich. Thàinig e don t-saoghal mar dhuine, 's a rèir a chruth 's e duine a bh' ann. Dh'irioslaich e e fhèin, 's bha e cho umhail, 's gun d' fhuiling e bàs, 's e sin bàs air crann-ceusaidh. Air sàillibh sin, thog Dia e don àite as àirde, 's thug e dha an t-ainm a tha os cionn gach ainm eile. 'S mar sin, nuair a chluinneas iad an t-ainm seo aig Ìosa, tuitidh a h-uile neach air a ghlùinean, air nèamh 's air thalamh 's am measg nam marbh. 'S cuiridh gach teanga an cèill gur e Ìosa Crìosd an Tighearna, 's bheir seo glòir do Dhia an t-Athair. San aon dòigh, a chàirdean mo ghràidh, bhon a chleachd sibh riamh a bhith umhail, tha e nas fheumaile buileach gun toir sibh feart orm a-nise 's mi air falbh bhuaibh, dìreach mar a rinn sibh nuair a bha mi còmhla ribh. Leanaibh oirbh a' saothrachadh le eagal agus le urram, gus am bi ur slàinte iomlan. Oir tha Dia an-còmhnaidh ag obair annaibh, 's e gur dèanamh deònach gabhail ri a dheagh thoil agus comasach air a cur an gnìomh. Dèanaibh gach nì gun a bhith a' gearan no a' togail buaireadh, 's mar sin bidh sibh gun lochd gun choire, agus aithniste mar chlann Dhè, gun smal ann an saoghal a tha làn de dhaoine coirbte peacach. Bithibh a' deàrrsadh nam measg mar na rionnagan anns na speuran, nuair a bhios sibh a' tairgsinn dhaibh facal na beatha. Ma nì sibh sin, bidh adhbhar agam a bhith mòr asaibh air an là a thilleas Crìosd. Oir 's e sin a dhearbhas nach robh mo rèis no mo shaothair gun tairbhe. Amen, agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail fhèin. Am measg nan cuimhneachan as taitniche a th' agam bho làithean m' òige ann an Tiriodh, tha na h-oidhcheannan a bhithinn nam sheasamh aig ceann a deas an taighe, a' gabhail beachd air na rionnagan, àrd os mo chionn, anns an speur. Bha dorchadas dubh dubh againn ann an Tiriodh, gun a bhith air a mhilleadh le solais sràide no le lòchrain de sheòrsa sam bith eile. Nuair a bhiodh an iarmailt soilleir agus tomhas de dh'fhuachd anns an adhar, bhiodh na rionnagan os mo chionn a' deàlradh nan làn-mhaise. Bha iad air an sgaoileadh nam pàtrain eireachdail, Agus bhithinn a' dèanamh mo dhìcheall gach grioglachan aithneachadh agus ainmeachadh. Ach 's e an rud a bu mhotha a bhuail orm, agus a lean rium gus a' mhionaid seo fhèin, cho brèagha 's a bha na rionnagan, 's cho glan 's a bha an solas. A rèir nan eòlaichean, thòisich na rionnagan sin air deàlradh o chionn nan linntean mòra, agus bha iad fhathast a' deàrrsadh agus a' togail iongnadh nam inntinn. Bha mi mar a bha an salmadair anns an 8mh Salm, 's e a' gabhail beachd air mòralachd obair a' Chruthaigheir. An-diugh ge-tà, bu mhath leam na rionnagan agus am maise a cheangal ris an earrann den sgriobtar a leugh sinn à litir Phòil gu na Philipianaich. Anns an earrann sin, tha an t-abstol a' brosnachadh nam Philipianach gu bhith a' deàrrsadh mar na rionnagan ann an dorchadas an t-saoghail. Agus nach iongantach sin fhèin? Nach eil e na annas gum faod daoine talmhaidh a bhith a' deàrrsadh mar na rionnagan? Gun teagamh, 's e dealbh no samhladh a tha an t-abstol a' cleachdadh, ach cò a chreideadh gum biodh a leithid de dhealbh a' freagairt oirnne? Gun teagamh sam bith, tha sinn eòlach air an t-samhladh. Cho eòlach 's nach eil e a' toirt smuaint oirnn nuair a bhios sinn a' cluinntinn no a' bruidhinn mu na rionnagan a tha a' cosnadh cliù dhaibh fhèin ann an Hollywood, no air raon-bhuill-coise, no ann an lùth-chleasan mar na h-Olympics. Buinidh iadsan do shaoghal eile seach sinne, ge-tà, agus chan eil e idir coltach gum bi sinne air an àrd-ùrlar còmhla riuthasan. Air mo shon fhèin dheth, chan eil mi idir eòlach air a' mhòr-chuid de rionnagan mòra an t-saoghail seo anns na raointean a dh'ainmich mi. Nuair a chluinneas mi moladh mòr ga dhèanamh anns na meadhanan air an fhear chliùiteach ud no an tè ainmeil ud eile a chaochail o chionn ghoirid, mar as trice chan eil fhios air thalamh agam cò e no i. Chan ann orra a tha m' aire, 's chan eil ùidh agam annta. Ach tha daoine eile ann, agus tha fios acasan anns an spot cò iad. Agus tha puing luachmhor an sin dhuinn, agus 's e sin gu bheil na rionnagan pearsanta a tha sinn a' leantainn gu ìre mhòr a' mìneachadh nam prìomh ùidhean a tha againn nar beatha. Tha deagh chuid againn air ar beò-ghlacadh aig rionnagan mòra brèagha an t-saoghail seo. Agus 's e glè bheag againn a tha a' leantainn nan rionnagan beaga a tha a' deàrrsadh far nach fhaic sùilean an t-saoghail iad. Chan eil iad air an comharrachadh leis an aon ghleans, leis an aon ghleus, agus dh'fhaodamaid a ràdh nach e idir an aon seòrsa solais a tha a' tighinn asta. Glè thric, nuair a bhios sinn a' beachdachadh air na rionnagan, bidh sinn a' smaointeachadh gur ann le bhith a' streap 's ag èirigh 's a' soirbheachadh air fàradh an adhartais a tha daoine a' cosnadh inbhe rionnagan. Bhon a tha na rionnagan a chì sinn àrd os ar cionn anns an speur, tha e nàdarra gum bitheamaid a' smaointeachadh mar sin. Ach an e sin an aon dòigh air a bhith nad rionnag? Agus an e sin an seòrsa rionnaig a bu mhath leat a bhith a' riochdachadh? Anns an earrainn a leugh sinn còmhla, tha an t-Abstol Pòl a' tighinn air a' chuspair bho shealladh eile. Tha e ag innse do mhuinntir eaglais Philipi gum bi iad nan rionnagan le bhith a' leantainn eisimpleir Chrìosd. Agus chan e àrdachadh a tha aig cridhe a theachdaireachd idir, ach irioslachadh is ìsleachadh. A rèir nan sgoilearan, tha Pòl a' cleachdadh aon de na laoidhean as sine ann an adhradh na h-Eaglais Chrìosdail nuair a tha e a' toirt na h-earrainn seo dhuinn. 'S e bun a theachdaireachd gun do dh'irioslaich Crìosd e fhèin, le bhith a' cur cùl ris gach urram nèamhaidh a bha aige, gu bhith na sheirbheiseach air an talamh, agus bàs a' chroinn-cheusaidh fhulang às ar leth. B' ann air an adhbhar sin a thog Dia e chun an àite as àirde, agus 's ann leis an irioslachadh sin, agus le bhith ag èirigh bho na mairbh, mar a bha sinn a' beachdachadh aig àm na Càisge, a tha Crìosd a' cosnadh an ainm a tha os cionn gach uile ainm eile. Sin am pàtran a tha ann dhuinne, a chàirdean. Bithibh den aon inntinn ri Ìosa Crìosd, tha an t-abstol ag ràdh, agus bidh sibh nur rionnagan anns an t-saoghal nuair a bhios sibh a' saothrachadh am measg dhaoine. Ged a tha an t-eadar-theangachadh againne a chleachd sinn an-diugh a' cleachdadh command an seo, bithibh a' deàrrsadh mar na rionnagan, tha a' mhòr-chuid de dh'eadar-theangachaidhean a' cur an cèill gu bheil na daoine a tha a' saothrachadh mar Chrìosdaidhean anns an dòigh seo a' deàrrsadh mar na rionnagan am feadh 's a tha iad a' saothrachadh. Tha an dà rud a' dol còmhla, an saothrachadh agus an deàrrsadh. Saoilidh mise gu bheil an dealbh a tha Pòl a' toirt dhuinn air irioslachadh Chrìosd, 's mar a bu chòir do Chrìosdaidhean a bhith gan giùlan fhèin nuair a bhios iad a' deàrrsadh mar na rionnagan, a' dol calg dhìreach an aghaidh feallsanachd an t-saoghail anns a bheil sinne beò an-diugh. Tha an saoghal againne làn de dh'fhèin-spèis is de dh'fhèin-riochdachadh agus de shèideadh thrombaidean, agus tha e gar brosnachadh gu bhith a' sèideadh ar trombaidean fhèin cuideachd. Nuair a bha mise anns na bliadhnaichean mu dheireadh anns na h-oilthighean, bha an fheallsanachd sin gu math follaiseach. Bha i air tighinn bho iomall an t-saoghail gu bhith aig a' gheis-mheadhain anns a h-uile suidheachadh. Bha againne ri bhith ag innse cho math 's a bha sinn, 's na h-euchdan mòra a rinn sinn nar dreuchdan fa leth. Rud nach robh idir ceadaichte nuair a thòisich mise anns na h-oilthighean 30 bliadhna roimhe sin. Bu bheag orm na h-oidhirpean a bha daoine a' dèanamh airson rionnagan a chosnadh agus a bhith nan rionnagan nan raointean fa leth. Ach ge b' oilm, nam dhòigh fhìn, bha mi fhìn ris an aon chleas, ged a bha e duilich leam sin aideachadh. Agus nach eil tomhas den fheallsanachd sin annainn uile? Nach toil leinn a bhith a' dèanamh fuaim is ùpraid airson aire dhaoine a tharraing thugainn fhìn 's ar beachdan? Is toil leinn a bhith gar cur fhìn air spiris os cionn chàich. Ach tha Pòl ag earalachadh do mhuinntir Fhilipi na dèanaibh nì sam bith ann am fèinealachd, no air sgàth a bhith mòr, ach ann an irioslachd, cuireadh gach aon agaibh am fear eile air thoiseach air fhèin. Bithibh den aon inntinn ri Ìosa Crìosd. Anns an t-saoghal seo, agus gu seachd àraid san àm a th' ann, 's e an cur sìos air daoine eile, agus a' chòmhstri eadar pearsachan fa leth, le càineadh is gearan is fèin-fhìrinneachadh, as motha a tha sinn a' cluinntinn. Gu dearbh, bidh mi uaireannan a' faireachdainn gu bheil mi gam ghànrachadh leis gach aimhreit mhì-chàileil a tha gam chuairteachadh, chun na h-ìre 's gu bheil mi a' seachnadh naidheachdan an latha ann an dòigh nach do rinn mi riamh roimhe. Chan eil na h-eisimpleirean poblach idir taitneach, na h-eisimpleirean a tha a' lìonadh ar cluasan 's ar n-inntinnean bho latha gu latha. Gu fortanach, chan ann mar sin a tha an teachdaireachd a tha aig cridhe nan Sgriobtairean. Gun teagamh, gheibh sinn eisimpleirean de dhaoine àrdanach aimhreit anns a' Bhìoball, agus gu sònraichte anns an Seann Tiomnadh. Ach ma tha sinn glic, tuigidh sinn gum feum sinn an droch chliù-san a sheachnadh. Anns a' chaibideil seo a tha fa-near dhuinn an-diugh ge-tà, tha Pòl a' toirt dhuinn sàr-eisimpleirean a bu chòir dhuinn a bhith a' leantainn. A bharrachd air eisimpleir Ìosa Crìosd, tha e gar stiùireadh gu dà rionnaig eile air an robh e fhèin glè eòlach, Timòteus agus Epaphroditus. Seo an teisteanas a tha e a' toirt air Timòteus. Chan eil fear eile agam a tha cho faisg air m' inntinn fhìn, 's air a bheil uiread de dh'fhìor chùram mur deidhinn-se. 'S e an gnothaichean fhèin a tha fa-near don a h-uile duine eile, 's chan e gnothaichean Chrìosd. 'S ann agaibh fhèin a tha fios mar a dhearbh e cho luachmhor 's a tha e. Agus seo mar a tha e ag ràdh mu Epaphroditus, agus e ga chur air ais gu muinntir Philipi. Cuiribh fàilte air, ma-thà, le fìor ghàirdeachas, mar bhràthair anns an Tighearna. Chuir e a bheatha an cunnart, 's e a' feuchainn ri seirbheis a thoirt dhòmhsa nach robh e nur comas fhèin a thoirt dhomh. Tha e mar chomharradh air an dithis sin nach eil iad idir gan cur fhèin air adhart. 'S ann a tha iad a' toirt urram do dhaoine eile. Agus 's e math Phòil agus nam Philipianach a tha aig cridhe an seallaidh. An ann mar sin a tha sinne nar suidheachaidhean fa leth? Gu mì-fhortanach, tha cuid anns na h-eaglaisean a tha nas measaile air gearan is buaireadh is càineadh na tha iad air eisimpleir Chrìosd a leantainn. Chan eil solas sam bith a' tighinn asta, ach sradagan grànda an droch rùin. Ach tha cuid eile ann, agus tha iadsan a' deàrrsadh mar na rionnagan. An-dràsta fhèin, tha deagh charaid agamsa anns an eaglais dom buin mi, agus deagh charaid dhuinn uile anns a' choitheanal sin, a tha a' call a neart le aillse. Chan fhada gus am bi e a' faicinn geatachan na glòire. Tha e air m' inntinn gun sgur, a chionn 's gu bheil e a' teannadh faisg air deireadh na slighe. Ach chan eil uair a smaoinicheas mi air nach fhaic mi an dealradh àlainn Crìosdail a bha agus a tha na aodann agus na ghiùlan on chiad latha a chuir mi eòlas air. Dhòmhsa, tha e na shàr-eisimpleir air an t-seòrsa rionnaig air a bheil Pòl a' bruidhinn an seo. Tha a sholas a' deàrrsadh gu brèagha fhathast, agus bidh, cho fad 's a bhios mise anns an t-saoghal seo. Mar a tha am fàidh Isaiah ag innse dhuinn, agus mar a tha Pòl ag earalachadh dhuinn an seo, bidh slighe an fhìrein mar an solas deàlrach a dheàlraicheas nas motha agus nas motha gu ruig an latha iomlan. Agus sin agaibh, a chàirdean, an deàrrsadh a bheir buaidh air daoine. Sin agaibh an seòrsa rionnaig air a bheil feum againn. Chan eil mise mi fhìn idir, idir faisg air eisimpleir mo charaid, gun tighinn air eisimpleir Chrìosd, no na rionnagan eile a tha anns a' chaibideil a leugh sinn. Ach aig a' char as lugha, faodaidh mi an teachdaireachd seo a ghabhail gam ionnsaigh fhìn, agus a bhith ag ùrnaigh gum bi solas Chrìosd a' deàlradh annam is tromham anns na h-amannan duilich a tha seo. Tha mi an dòchas gun dèan sinn uile an aon rud. Amen. Aig deireadh na seirbheis seo, cluinnidh sibh laoidh a tha air a seinn le Bria Mason. Rinn mi an laoidh seo nuair a bha mi a' smaointeachadh air na h-uairean, na h-oidhcheannan a bhithinn nam sheasamh aig ceann an taighe ann an Tiriodh, 's mi a' beachdachadh air na nèamhan os mo chionn agus air na rionnagan a bha a' deàrrsadh am meadhan an dorchadais. Agus 's e ainm na laoidhe Cumhachd a' Chruthaigheir. Air shiubhal gu h-àrd anns an àirneas a tuath, a' tionndadh air aiseal le snas agus luas, tha ball beag ar saoghail gu h-aotrom cur cuairt, is cumhachd a' Chruthaigheir ga chumail le buaidh. Gach rionnag is reul tha toirt ceum air an cùrsa, cho cinnteach nan gluasad gun uideal nan rùn. A' ghealach tha soillseadh na h-oidhche le snuadh, tha cumhachd a' Chruthaigheir gan stiùireadh gach uair. Cha tuig mi rim mhaireann gach snàithinn a tha a' fighe nam planaid 's gach grioglachan àil, no ciamar a rinneadh dìon boillsgeadh na grèin, gun chumhachd an Dè sin a chuir iad ri chèile. Tha solas nan rionnag anns an duirche toirt stiùir do gach marraich air aineol tha sireadh an iùil, 's mar reultan bidh fianais nan Crìosdaidhean còir, le cumhachd an t-Slànaigheir nam facail 's nan ceòl. Is tric bhios mi meòrach air teòmachd nan làmh a dhealbhas gach saideal tha seòladh gu h-àrd. Ach is motha na ealain nan eanchainn is geur, mòr-chumhachd an Dè sin a dhealbh cruinne cè. Shiubhal gu h-àrd anns an àirneas a tuath, a' tionndadh air aiseal le snas agus luas, tha ball beag ar saoghail gu h-aotrom cur cuairt, is cumhachd a' Chruthaigheir ga chumail le buaidh. Gach rionnag is reul tha toirt ceum air an cùrsa, cho cinnteach nan gluasad gun uideal nan rùn, a' ghealach tha soillseadh na h-oidhche le snuadh, tha cumhachd a' Chruthaigheir gan stiùireadh gach uair. Cha tuig mi rim mhaireann gach snàithinn a tha a' fighe nam planaid 's gach grioglachan àil, no ciamar a rinneadh dìon boillsgeadh na grèin, gun chumhachd an Dè sin a chuir iad ri chèile. chrìochnaich sinn ar seirbheis le bhith a' leughadh no bhith a' seinn às an 32mh Salm thairis air an 20. An 32mh Salm thairis air an 20. Far a bheil earrannan air a bheil sinn glè eòlach, a tha gar stiùireadh chun an t-sòlais, on naoidheamh rann chun an 10mh rann. Naoidheamh rann sìos chun an 10mh rann, agus ma tha ùine agaibh, faodaidh sibh an còrr den t-salm seo a leughadh. Tobar na beatha tha gu dearbh agadsa, a Dhia nan dùl, is ann ad sholas deàlrach glan chì sinne solas iùil. Mairg do chuimhne is gràdh, a Dhè, don dream chuir eòlas ort, is buanaich d' fhìreantachd faraon do luchd a' chridhe cheart. Tobar na beatha gu dearbh agadsa, a Dhia nan dùl, is ann ad sholas deàlrach glan chì sinne solas iùil. Mairg do chuimhne is gràdh, a Dhè, don dream chuir eòlas ort, is buanaich d' fhìreantachd faraon do luchd a' chridhe chirt. Na leig do chois an àrd-fheadhainn mhòir, amaichidh teachd, a Dhè, is làmh an droch dhuine dhìth fòs gu bràth na gluaiseadh mi. Tobar na beatha tha gu dearbh agadsa, a Dhia nan dùl, is ann ad sholas deàlrach glan chì sinne solas iùil. Deònaich anns an dealachadh, a Thighearna, gum bi sinne a' deàrrsadh mar na rionnagan ann an dorchadas ar latha fhìn. Gum bi sinn a' coiseachd le irioslachd agus le caoimhneas. Gun a bhith gar cur fhèin air adhart aig àm sam bith, ach a' leantainn eisimpleir ar Slànaigheir, Ìosa Crìosd an Tighearna. Tha an saoghal deònach ar cur na chruth fhèin, ach ma tha sinn a' leantainn Chrìosd, 'S ann air a chruth-san agus air a sholas-san a tha sinne ag amas. Deònaich, Aon Naomh, gum faigh sinne tomhas den t-solas sin, agus toileachadh mòr nuair a bhios sinn a' dol a-mach don t-saoghal seo le teachdaireachd na slàinte. Agus a-nis am beannachadh. Agus a-nis gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, o seo a-mach agus gu bràth. Amen.